Posibilidade iha tinan 2035, Timor-Leste sei hasoru problema krize orsamentu, tanba governu tenke matan moris neon-na'in bainhira gasta orsamentu. Segunda-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál, bankada Fretilin liuhusi deputadu António Moniz Kalau preokupa ho deklarasaun husi Banku Sentrál Timor-Leste, ne'ebé deklara iha tinan 2035, Timor-Leste sei enfrenta situasaun osan la iha. Tanba ne'e nia rekomenda ba governu atu buka fundu seluk, aleinde fundu minerais nian, nune'e bele reforsa orsamentu Estadu. Iha tinan 2035, ita sei enfrenta situasaun ne'ebé tomak. Ita sei, ita-nia nasaun sei tama ona ba iha precipício fiscal, eh? Katak nasaun iha kondisaun stock out ita-nia orsamentu. Tanba ne'e maka husu ba governu, governu, nonu governu konstitusionál, ou governu ne'ebé sei tuirmai, atu halo esforsu ona atu buka tan fundu seluk, liuliu husi fundu minerais nian, atu reforsa ita-nia orsamentu Estadu. Tanba se ita hein gasta de'it, ita la hatene atu buka osan oinsá atu sustenta ita-nia mákina do Estadu, ita sei enfrenta situasaun ne'ebé todan tebes iha 2035 ba oin. Tanba ne'e mak dala ida tan reprezentante povu husu ba nonu governu, ou governu ne'ebé sei tuirmai, atu esforsu matan moris neon-na'in atu buka tan fundu seluk hodi reforsa ita-nia orsamentu Estadu. Aleinde ne'e, nia mós husu ba governu atu gasta orsamentu ho didi'ak, tanba minerais ne'ebé Timor-Leste iha daudaun ne'e hahú maran ona. Governu presiza buka reseita seluk hodi sustenta orsamentu Estadu nian, hanesan iha área turizmu relijiozu, liuhusi vizitante sira, tantu estranjeiru no lokál, merkadu sira iha kapitál Dili, iha setór agrikultura no mós iha área peska nian. Husu ba governu atu gasta sukat i prepara kondisoens oinsá atu substitui ita-nia orsamentu Estadu, ita-nia orsamentu Estadu ne'ebé maka tuir predisaun governu, governu Banku Sentrál ne'e fó sai ona iha fulan rua ba kotuk, katak 2035 ne'e ita-nia osan la iha ona, ne'e. Entaun, fanun governu, fanun ita hotu nasaun ne'e oinsá halo esforsu para buka fundu seluk hodi substitui ita-nia orsamentu Estadu. Prontu, ida maka ita-nia área turizmu sira, ne'e. Ita-nia área turizmu sira, liuliu turizmu relijiozu. Iha Dili ne'e, ita ko'alia uluk Dili ne'e. Iha Cristo Rei, ita iha estátua ne'ebé istóriku, i ita-nia paizajen ne'ebé furak tebes. Loroloron, sábadu, domingu, loron feriadu sira, ita haree katak vizitante barak. Nune'e mós ita-nia estátua João Paulo II kasik. Fó ona mensajen ne'ebé ita katak tempu ona, ita tenke esforsu ita-nia an, liuliu nonu governu konstitusionál, atu esforsu ona atu buka reseitas husi parte seluk, hodi sustenta ita-nia orsamentu Estadu. I nune'e mós ita haree merkadu sira, eh? Por ezemplu, merkadu Taibesi, merkadu Manleuana, i nune'e mós ita-nia área turizmu komunitáriu sira ne'ebé maka governu anteriór, oitavu governu konstrui, eh? Ita haree katak merese ona ita atu saida, implementa taxa ba área sira. Setór agrikultura, peskas, presiza tebes, ne'e? Maibé, haree kondisoens, ita-nia mak presiza Estadu kria. Governadór Banku Sentrál Timor-Leste fó sai deklarasaun ida-ne'e iha fulan kotuk liubá katak, orsamentu Estadu ne'ebé daudaun ne'e iha banku hamutuk millaun 17. Se nonu governu gasta tan durante tinan 5 mandatu ne'e, signifika nia hatun no menus. Tanba ne'e nia husu ba governu tenke matan moris no neon-na'in hodi ezekuta orsamentu ne'ebé iha ho di'ak no sertu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.